Selamat malam Ibu. Saya dari apotek ini, ada yang bisa saya bantu Ibu? Saya mau minta obat batuk, Bu. Obat batuk untuk siapa Ibu? Untuk anak saya. Umurnya berapa? 8 tahun. 8 tahun. Oh, batuknya berdahak atau kering ya Bu? Berdarah. Kalau sebelumnya anak Ibu sudah pernah mengkonsumsi obat lain Bu? Belum ada ya? Kalau alergi obat lain ada? Nggak ada juga ya Bu ya? Baiklah, sebentar ya Bu, saya ambil. Ini ya Bu obatnya, Bisolvon Kids rasa stroberi. Ini isinya bromhexin, gunanya untuk mengencerkan batu berdahak. Diminum 3 kali sehari 1 sendok teh. Nanti di dalamnya ada sendok ya. Nanti Ibu ambil ada 5 mili 1 sendok. Nanti kalau semisal batuknya udah sembuh ya Bu anak Ibu, itu dihentikan pemakaian obatnya gitu. Tapi kalau nanti lebih dari 3 hari batuknya tidak sembuh, Ibu konsultasikan ke dokter ya Bu ya. Gini Bu, saya mau tambahkan obat untuk suplemen kesehatan untuk menambah daya tahan tubuh anak Ibu. Bentar ya Bu, saya lihat. Ini Bu, Imbus Kids. Bagus ini untuk memelihara daya tahan tubuh anak-anak lagi kan. Minumnya 1 kali sehari 1 sendok teh. Ini berbentuk sirup ini. Sesudah makan juga sama 5 ml. Bagaimana Bu? Ada lagi? Dan itu aja. Jadi semuanya 80 ribu. Bu. Oh iya Ibu, nanti ini obatnya disimpan di suhu ruangan ya Bu ya. Jangan sampai terpapar sinar matahari. Terus nanti anak Ibu disuruh istirahatnya cukup, makan buah dan sayur, serta perbanyak minum air putih. Ya nanti bayarnya di kasir ya Bu ya.